Allinchamusqachu pichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Magui. Kuna aparimusaykichis kay canal Ayni Estudios nisqata, imarayku paykuna uj takiy runaspata takiynin wicharichimunku. Takiy runas kanku Insomnio Bolivia nisqa. Paykuna takiranqanku noqa uj warmiwan mosqokuni, chayta uyarisun. Chantapis ma biografían tarinichu kay Insomnio Boliviajpata, qankuna yachankichis rejsinkichis chayri qhelqarimuychis noqa ñawirisaj, chantapis qhelqamusqaykichis tukuy pichus qhawanqa kay videota ñawirenqa chanta yachanqa chaytapis pichus Insomnio Bolivia nisqa. Kunan parlaris castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al canal de Aini Studios. Como siempre, ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo de un grupo llamado Insomnio Bolivia. Yo no lo conozco, es la primera vez que voy a ver. También decirles que he buscado su biografía en internet, no he encontrado. Si ustedes conocen más de Insomnio Bolivia, me gustaría que comenten y para que yo me entere y también las otras personas que coincidan con este canal. Ellos van a cantar La mujer que soñé. En quechua sería Noqa uj warmiwan mosqokuni. Eso es lo que vamos a escuchar. Veremos qué es lo que nos transmiten con la canción y según a lo que yo sienta y lo que piense voy a decir. Espero que ustedes también comenten qué es lo que sienten, qué es lo que piensan y así vamos a ir, vamos a seguir disfrutando de la música. A ver, vamos a empezar con el vídeo. Me enamoré de ti desde que yo te vi. Dice, Insomnio Bolivia, La mujer que soñé, letra y música José Luis Ramos Vilca, dirección Miliboy Ignacio Aini Estudios. Ahora sí, continuamos. Eres mi razón de vivir. Me enamoré de ti desde aquella vez. Fuiste y serás mi amor eterno. Porque tú eres la mujer que siempre yo soñé. Eres parte de mi existir. Porque tú eres la mujer que siempre yo soñé. Eres parte de mi vida. Mi amor, eres solamente tú. Mi corazón solo late por ti, mi amor. Porque mi corazón solamente late por ti. De tu grupo, Insomnio Bolivia. Me enamoré de ti desde que yo te vi. Eres mi razón de vivir. Me enamoré de ti desde aquella vez. Fuiste y serás mi amor eterno. Porque tú eres la mujer que siempre yo soñé. Eres parte de mi existir. Bueno, ¿qué puedo decir del grupo? Es un grupo joven, es un grupo que no sé cuántos años tenga, pero toca muy bien. Aparte, el vocalista expresa muy bien, demuestra su sentir a la hora de cantar, así también como los que tocan los instrumentos, tocan muy bien, hacen que se sienta la canción. Luego, el tema se trata de la mujer que soñé. Normalmente cuando una persona conoce a alguien nos enamoramos físicamente, pero no sabemos cómo es su actitud, cómo es en situaciones difíciles, fácil, o sea, complicadas, o cómo es la relación con sus padres. No sabemos nada, nada en sí. Entonces, pero nos enamoramos. Pero en el vídeo, si se dan cuenta, le ve por primera vez la primera Navidad. La segunda Navidad es cuando coinciden otra vez, ya cuando se anima a hablarla. Pero hasta ese momento ha tenido un año de seguir pensando en ella, idealizarla perfecta, tal como a él le gusta. Ya la tercera Navidad es cuando yo creo que ya han empezado la relación, cuando le lleva el corazón y las rosas, si se dan cuenta. Han llevado 3 años de conocerse. Quizás es perfecta porque ha llevado un proceso de conocimiento. Por eso quizás dice la mujer que soñé. Pero muchas veces nos dejamos llevar por la apariencia, por el físico. Y cuando descubrimos que es un monstruo detrás de esa belleza, ¿por qué? Porque tiene mal genio, porque es bipolar o porque no sabe llevarse con las demás, es empática, en ciertas cosas. Por eso digo bipolar, porque a veces es bueno, a veces es malo. Es que hay muchas cosas que no coinciden con lo que realmente es, y a veces eso es un engaño. Muchas veces por amor aguantamos a las personas pensando que va a cambiar, porque nos hemos enamorado, porque idealizamos, y no es bueno idealizar a nadie, porque en este mundo no hay nadie que sea bonito como supuestamente quisiéramos que sea, ni perfecto, porque si hubiese perfección no estaríamos hablando ahora mismo de este tipo de temas que es del amor, porque es muy complicado y ustedes muy bien saben, cada persona vive su amor de diferente manera. Algunas cositas coinciden, sí, por eso hay este tipo de canciones, pero después es muy diverso y muy complicado. Noqa nini llaqta masis, kay takiy runas puro sipas waynas, ni sumaq sumaq takinku, sumaq tokanku, vocalista sumaq takinimun, sonqomanta pacha imaynatachus munan uj warmi chayta takimun. Noqa nini kay grupo jóvenes, ichapis 15 wata wawata recién qallarinku takiyta, may yachanichu, qankuna yachankichis chayri qhelqarimuychis. Noqa chayta piensani imarayku puro jóvenes, ichapis askha watataña takinku, may yachanichu. Chantapis niman kay imaynatachus kay munakuyman takimun, imarayku pay nin noqa uj warmiwan mosqokuni, imaynatachus riqsisqanmanta pacha chay warmita mosqokuncha paywan sapa kuti hasta uj watakama chaypi tinkullankutaq, chaypi tinkuspa recién pay nin fuerzas qokuytawan noqa nin parlarisaq nispa, parlariytawantaq chay qhipan watata, mañan, rin niyman suyaq warmita t'ikawan uj sunqituwan chay apan. Chaypi ñuqa nini qallarinñachá munakuyta, qallarinñachá sumaqtachá riqsiku, porque 15 wataña pasan, 15 watapi mana riqsinchischu uj runata, ni wata, ni wañunakamapis riqsinchischu uj runataqa. Entonces chayrayku noqa niykichis riqsinaraq, ichapis paykuna riqsinakuytawan sumaq ari cosa pacha ñawpaman rimukuman chay munakuywan. Chantapis nini wakinkuna hasta mosqokunku, uj warmiwan uj qhariwan, imarayku uyanrayku, cuerponrayku, chanta mana yachanchischu imaynachus ukhunpi nisunman, imaynachus t'ukusqan, imaynachus problemas kaqtin, ichapis, ma yachanchis, ichapis, borracho machasqalla purin, ma yachanchischu. Chantá noqanchis t'ukullanchis sumaq nispa, munakuyrayku. Ama chayta ruwanachu, imarayku mana pi kay mundopi ni uj runa kanchu perfecto. Imarayku perfecto kanman chayri, allin runa kanman chayri, kay kuntitan mana kay munakuyman parlarisunmanchu. Imarayku tukuy sumaq runas kasunman. Sumaq runas kasaspaqa mana kay jina ch'ampas kanmanchu, ni llakiy kanmanchu, ni ima, ni wasancharpana kanmanchu, ni ima. Chayraykus niykichis noqa mana ama niychischu ni kay warmi sumaq nispa, mana. Takiy ari sumaq, cuenta qokunapaq, t'ukurinapaq sumaqta takimunku. Chay noqaman gustawan. Chayraykus uyarini, chayraykus imaynatachus rikuchimun videostapis, chay rikuytawan noqa t'ukusqay nimuykichis. Qankuna imatachus t'ukurinkichis nimuychis, qhelqarimuychis, chayman hinataq noqa qhelqamullasqaykichistaq. Kunan uyarinallapuni. Soñé, eres parte de mi vida, porque tú eres la mujer que siempre yo soñé, eres parte de mi existir, porque tú eres la mujer que siempre yo soñé, eres parte de mi vida, mi amor, eres solamente tú, mi corazón solo late por ti, mi amor. Insomnio Bolivia. Ahí dice, Insomnio Bolivia, la mujer que soñó, reparto Luis Geral Alanes Figueroa, Nancy Nicole Torrico Cartagena y Yurin Fabricio Camata Arellano, Olga Arellano Arellano, Silvia Arellano Arellano. Agradecimiento especial, Salón de Belleza Tijeras Locas. A ver, ¿qué más? No, no hay más. Bueno, han visto, como les he dicho, el final de toda esa relación, han visto, ya hay un niño. ¿Por qué? Han visto, ha llevado un proceso de conocimiento casi de 3 años, de 3 años, idealizando a la mujer. Quizás han llegado a una relación tan buena que han dado fruto, como se puede decir, el hijo. Pero tengan en mente que nadie es perfecto, nadie es bonito, nadie es como a veces lucen. Tienen que conocer, así como por lo menos 3 años como en el vídeo, no de un día para otro, ni de aquí a una semana decir, es la mujer perfecta, me caso y con esto hay que tener hijos. No, lleva un proceso. Espero que les haya gustado el vídeo. Pidan las canciones de sus artistas preferidos. Como siempre voy a dejar el link de Aini Studios para que ustedes vayan a ver el video de Insomnio Bolivia. Yo buscaré Insomnio Bolivia, su canal de YouTube, a ver si encuentro. Y si alguien sabe, que envíe un link, ¿para qué? Para suscribirnos y ya constantemente tener sus nuevos vídeos para en el futuro seguir viendo. Qankuna rikusankichis y llaqtamasis imaynapichus tukukun kay video nisunman. Ñay chico chaypi yuyarikusarqa imaynatachus riqsirqa warmita, mashkha tiempotachus mosqokurqa paywan ninanpaq, parlarinanpaq, tukuy ima. Kunan chay chhika kinsa watamanta, kinsa wata chaymanta tiyakunkucha, ñapis wawitanku kanña. Ari chay riqsisqa, ari chantapis noqa nini, t'ukurinaykichis tiyan, mani pi perfectochu, Chayta, ni unay kay chunka watatapis, ni waranqa watatapis tiyakusunman uj runawan, mana riqsisunmanchu sumaqta, ni perfecto nisunmanchu. Imarayku, perfección mana kay mundopi kanchu. Ari tiyan runas. Cambiankuman. Munankuman chay uj warmita uj qharita ninchisman munakuni chay warmi cambiasaq ari, cambianku ari, sapanku. Y cambianku. Pero kay videopi sumaq, sumaq uj familia ruwanku chay cosa pacha. Noqa chayta munani tukuypaq. Qankuna imatachus t'ukunkichis nimuychis kay kamalla kachun, ima videotachus uyariy munankichis mañamuychis, noqa apamusaq qhawarikunanchispaq, chanta ima t'ukurisun nimullasunpuni, parlarillasaqpuni. Chay link saqesaq kay Ayni Estudiosman, qankuna qhawarikamunkichisman, suscribikunkichisman chay canalmanpis, chantapis mask'as kay Insomnio Boliviaj canalnin ñawpaqman uyarinapaq takiyninkuta. Kunan kay kamalla waj video kama llaqtamas.